Hello, my correct people. Welcome back to my channel. I greet you all according to your time. If today is your first time of come across my video, please subscribe, like, and share our video, guys. On your notification bell, anytime we come on air, you will be the first to be notified. I appreciate all my returning subscribers. May the Almighty Lord continue to bless you for your amazing support. My correct people, I don come again. Say make I come quickly no talk for this issue wey e dey go on for social media wey e concern Edo Voice, Monica, Dion Osagie and Kate ODL. And inside that matter, DNA matter come still come out for inside. So my correct people, I wan analyze some kind issue wey e be say e make me come out for this video. I no be because of Dion or rather Monica matter or this DNA issue. No, wetin carry me come na be this lady, Edo Voice daughter, wey everybody know say that girl dey battle with life. The girl no dey okay like that. The way they take born am na handicap. So I see no reason why some presenter go dey use that thing take dey bully her mother anytime wey be say saga take dey. If the woman talk, they go say why? Na so you dey carry handicap dey waka. Na so you dey carry person wey no dey begin dey use some kind language wey e be say I no like for the woman. Because of that one, the woman matter wey e suppose talk put, she no go fit talk put because of her daughter situation, which is very bad. No be una create that girl like that. Na God bring her come life like that. So for you, if you no feel sorry for the woman, pity the condition of that girl, you shut up your mouth. I see video wey Monica do dey call her, and you be that girl wey e be say you dey call handicap, her condition better pass you wey e be say you dey say you dey normal. Her condition better pass you. I no come here come insult you because that word wey you use for that small girl that day, which is yesterday, which is very bad. You wey don dey born, you know, you feel say everything don dey okay for you. Never, e never dey okay for you. If you never get am for your pikin, no mean say you are perfect. Your children fit get am. Na wetin you no like wey you take dey laugh person, na God dey give you. He go give am to you. For you to feel pity for that girl, you come out come dey bully am, say na so im mama do this one, this one. That you see wetin, let me make you dey understand wetin her mother talk, this Edo Voice talk. Edo Voice say make you come out with your hand, bring your fingers, bring your body, make she bring her finger, make dem look the one wey e clear pass. Okay, your face without makeup, bring it out and let her bring her own. Make dem see the one wey e clear pass. Open your body, your legs, make she open her own so that make dem see the one wey people go even admire pass. She wey e dey Senegal. You understand me? So say na hand glove you take dey eat because of ankle wey e be say you get. So which is very bad. You understand me? So everything dey your body. Saga, you no let saga rest for this social media, Monica. You, anybody wey e come, you go fire am, you go fire am. And your saga no dey get anything to do with person. You just dey try to use am to get take cruise, and e no dey get anything to wey dey be say e dey do with anybody again. You and your friend, na una bring saga to social media, enter Edo cyber space. No, nobody wey una no insult. Nobody wey una no, both the one wey dey be say dey look una, both who dey comment, both those one wey dey be say still dey Edo State, Nigeria, una go insult all of them. Everything wey dey be say dey take dey accuse Lolo today, no one wey be say you no do. Dem dey accuse both of una, cheating wife. You never come and talk about am. You dey fit dey send people dey go Ayelala, make dem go swear. You never come and say, okay, make you go swear. Say this thing wey dem take dey sing dey follow you. If na truth, make you go put your hand. But I see video wey you say you want to go swear for Dion Osagie. Wetin Dion do you? Say you bully Ambrose. You say you, Dion bully Ambrose, bully J Boy. You say J Boy na ritually machine money manufacture. So now you bring J Boy come social media say with each saga wan finish, you get the way you take use J Boy take ginger them. All of them go get up talk about, start to dey talk about am so that you dey get your view, you get your money, do pay show. So why are you crying? Why are you crying for this matter wey e be say e dey? So Court paper wey dem dey serve una, that one na, you no need to cry for that one. Why? Because you don go give your ex-friend, your best friend before, you don go give am court paper. You say e pay you money, according to you. Say, but if at all say e no big, she pay you money. Na wetin you want from them. So if they give you, John give you paper now, go answer to the call. You get people wey, all those people wey be say they knack their head for Okuta, wey dey donate money, dey give you. Call them make they donate money, because anybody talk to you, they go pack come out. Anybody talk to you for social media, they go pack come out, come dey make wa, wa, wa. Since when they dey accuse you for cheating wife, I no see anyone among of una wey ask you say, "Ah, my Edo sister, abeg, this thing wey you need to do, the way that they take dey sing follow, you need to clear the air. Go carry juju. Go carry juju." Or this DNA wey they dey always dey talk every day, wey no gree finish for ground. Go do DNA. No one. No one tell you. And many call themselves as a comfortable housewife. Eh? They dey side you. And their husband go still dey, you know, many men go still dey call you. They are not, as many people dey wey dey condemn for this Europe. As me dey now, person go come tell me, my wife go come dey side you say, they say go bring DNA. I wish Ambrose na person wey still dey alive. Eh? Pikin wey dey with am for house, the whole world dey ask for DNA, and e no fit tell you say go and do DNA, or make e stand up as a man, make e go do that DNA, make e know whether that boy na him son or no. From there, make e know the copyright wey e dey inside e children, whether e fit even get at all. If na Papa Wala get J Boy, go do DNA. E no go reach 3 months, 3 weeks. If no, e go don come carry am. E no go see where put eye for that Edo State wey e dey, or for that old land wey e dey. Wey we use am take shout, shout, shout. E go go carry e pikin, because our blood, our blood as a Benin blood, e no dey lost. Anywhere e dey, must come home. All those women, that is, I dey pity for some women wey be say they see truth, they no fit talk truth. They put stain, adulterous women, they put stain for the rest women body. Both those one wey dey your group there, many dey wey be comfortable housewife, because of you, they go dey use the same eye take dey look all of them. I see you, you dey brag. You wan go swear for Dion. You wan go, e bully your Ambrose. E bully your son. Your son is a equivalent to a presenter. Why? Because na wetin you tell us, e say na ritually making money machine or money making machine na e be to you. Say na ritual machine na e be to you, J Boy. Say that is why, if they not want talk about am, you go do something wey they go take talk about am. So why you dey cry? You no need to cry, my sister. You understand? So I no come and come just tell you wetin dey your body. I just come and say make you stay clear for that little girl wey you dey laugh every day. You understand? God create that girl come life. You know the reason wey e be say e take come life. No be you, no be you create her. You don't give life to anybody. You never give life to anybody. Why you dey always dey laugh person wey e be say e dey Senegal? Then when e dey Senegal, dey comfortable pass you. They get rest of mind pass you. They go enter their house now, watch saga wey e dey. They go enter house with clean mind, free mind. You go watch who dey do saga, you no get rest of mind. You yourself go do saga, you will never still get rest of mind. That one no be juju. You go hear say the message to Monica, but your mind no go reach ground. You go dey find who no find you, dey fight who no fight you. All in name of you, all in name of make you get money from inside. Anybody talk to you, una go go write im name. Say una wan go swear for. I think you see that native doctor wey e be say they beat that day. That one na just small. I fit talk am that day say very soon I go dey meet all those native doctor wey no respect theirself. All those Ayelala people wey they no respect theirself. Na so, as far as say they don turn to slave, follow una wey be say e dey social media, na so they go dey receive beating. They go put izobo for ground, they go say make they eat am with raw. They go eat am very soon, go dey happen. We dey here go dey see am. So anything wey e be say e go still dey happen, una go dey chest am. You go dey swear, you wan go swear. If John say make he swear for you, Monica, you feel say maybe you go even reach 3 days if they say make they two dey see juju. No be you and Lolo give am baby chief. No be una dey try to condemn that foundation, destroy that foundation. You no know how many years wey you take follow, una take follow that foundation to make sure say una bring am down. The day wey Eyo no come out, Winifred go come out, from there una go take enter their body. Anybody donate money for Dion, you and Lolo, una go follow the person, bring receipt, make Dion come give account, come bring account or do accountability. The way e take spend money, you no dey there when he plan this foundation. You no dey when he plan the organization. So he wan dey do am. You never support. You say he bully Ambrose. Who be Ambrose? I no wan curse man wey dey like me, because I dey hate some kind nonsense. Ambrose no dey there wey you dey insult many people. See word wey dey come out for your mouth say na so Dion cassava is small. You don see am? Na no be the same cassava dey una eye wey una wan go do before, wey chance no gree dey. E small. Cassava, Dion cassava small. Na this one is small. Only you one na dey see all of them. Eh? The one wey dem dey accuse you for, you no fit deny am say you do or you no do. You begin dey follow everybody. Cheating wife na you for this social media, you and your ex-friend. Lie lie, na two of una hand e dey. Eh? All those things wey e be say e no good, na your hand dem for dey see all of them for social media. So I just call, I no wan come take am easy with you. If na saga you call am o, no wahala. You understand, my sister? Because the way you take dey talk, bully that little girl, seeing that girl alone, you suppose to even see tears. The tears go dey come out for your eye. You go know wetin her mother don go through since when that girl, when they take born am. Handicap no easy to take care of. Na government dey help person dey take care of am for here. And many dey wey e be say as you dey look am so, e wise pass you, e sharp pass you. You never see office wey e be say many of them for Europe here dey control. Dem dey work normal. You go sit down there, you no fit cheat am, handle computer. Yes, I don see for bank. When I enter bank, I see am. They say, "Wetin this one wan do?" Paper wey I suppose fill by myself, I give am. Say, "You fill am, me I see." E fill am wella. To tell you say for Europe here, for this life, nothing dey useless. Nothing dey wey e be say everything dey useful wey God take create am. You no know wetin this girl wan become tomorrow. Many dey like that wey be say e dey Europe here, dem dey work. They are working, receiving salary wey be say you yourself, fear no go even reach where their salary dey. Work and receive. Government still dey pay them because of their condition. Okay, tell me, you wey never even waka for life. If your age too much na 42 or 41, you dey laugh person wey dey that condition. You dey laugh person wey dey that condition. Since then, dem dey say go bring DNA. Make we know whether na Papa Wala get pikin o. Make we know the copyright wey e dey your own children. We no gree see DNA. Whether Ambrose no just get o, make we just still know say Ambrose no get from there, so that e can buckle up again. No one. Ambrose go stand. Some kind word go dey come out for your mouth as a married woman. You wey call yourself, even people wey dey pack dey follow you, all those nuisance, bingos, the word go dey come out, see like word wey dey come out for your mouth yesterday. A married woman. Because they dey inside the game with you. See Mama Boy, wey dey say he go fit lick your nyash. He never call you say, "Ah, my sister, this thing wey they take dey sing dey follow you, this thing wey they take dey follow you for social media, clear your mind. Go clear your mind." That old woman never tell, he never talk and come out one day. dey use old body put makeup for face, she go feel say life don finish. Say she na small girl, dey look herself say im na under 18. Word wey you suppose talk as a grown up woman, elderly woman wey e be say e go fit gather two people wey e be say dem dey fight theirself, go put an end to that fight. Begin dey no side you make you take dey constitute nuisance. See this Mommy Suzu Suzu wey I just still dey respect. All those people na people wey dem dey say dem gallant, dem dey under husband. Bring DNA come out, na im dey tell you. No one of them both tell you say go bring DNA. All of them pack dey come out. You have no right to say DNA. You have no right. You no be the man family. You no be the woman family. When Monica dey deal with Mama Shine, abi Mama Sky dem dey call her, I no know. Na Monica na part of their family. I dey ask una when e dey say nobody get right to say Monica na part of that family, Mama Shine family. Na daughter, they come from the same place. When he deal with that woman for social media, do, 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 sotey the man vex, let me his wife go do that DNA. Thank God the woman trust herself. She go do the DNA, bring the result come social media. You, when e dey ask person, na your own dem still dey ask. Since how many days? We no gree see am. Go do am, make Papa Wala go carry boy. Na the person, your friend wey you tell, na come disbunk everything, say na Papa Wala get pikin, of which no be lie. Now, we the Edos, we are still telling you, no be only that one you wan do for. The remaining two girls, do for am, make we know whether Ambrose no just get o, all of them na copyright o, make we just still know. Make we know. Una go come social media, come dey constitute nuisance, dey laugh that girl. I wish you no just insult that girl, you no laugh that girl. I for no talk. I know say you be nuisance. Na that girl wey you come out, come dey insult, come dey laugh, na im make me come out, come talk to you. I no get anything against you. You don first carry your son come out, say na money ritualist machine na e be for you. You dey use am make money. So why you dey cry? Why you dey cry? Why you dey cry? As far say your husband, wey you call your husband, no fit talk to you. Na now you wan say dem dey bully Ambrose? Who be Ambrose wey dem dey bully? Ambrose dey alive again? Ambrose dey alive? Na two of una go dey fight for money wey dem dey spray for Papa Wala for Nigeria. For money wey dem spray for Papa Wala, eh? Money wey dem spray for boyfriend, husband and wife. When e be say the man know say him wife still dey sleep with the man. Two of una dey fight for money wey dey spray for am. That one no be foolish thing. Una just stand for, una go no sit down for inside mess, begin dey mess up. Una no go use ear take hear person own, una go run come out. Go carry juju make you swear for the Dion. Go carry juju make you swear for am. Make we see as e wan take play. Whether you never come out dey condemn Dion. Since when Dion enter social media, no be you and Lolo. Sometimes in this life, they say what the worst enemy can be your best friend. Your best friend can be your worst enemy. As far as Lolo don still comot, go meet Dion, no, the supporter, go the supporter, the problem no dey that one. You understand? So sometimes in life, it's good to know, you know where you from dey come. You still amend yourself. Say, no be everything wey someone dey do, wey person dey do, they still dey put a end for the two of una. Nothing wey be say no dey two of una hand. Saga wey be say e dey grow for social media today, na both of una. Na both of una, na im bring am come. Nobody wey two of una never beat for social media. Nobody. Okay, now cheating wife wey dem still dey talk now. You dey count Austin, but you forget say we still know about Edo boy, abi Edo bar. Many of them wey be say, Papa Wala, many of them wey be say they still can't follow una. The cheating, na two of una dey do am. Lie lie, na two of una dey do am. Eh? And all those women wey dey say they dey under husband, wey dey run, dey follow you, they suppose even, you know, stay clear from you, make that thing no rub them. Make e no rub them. Agwamagwa bogbe. That little girl, the way you take insult that girl, I no like am at all. If the Edo voice get wetin be say e do you, come and talk to am. No be that girl. That girl never come out for social media. The woman no use am do fake life. E carry am come and say, "See the one wey need dey." No be you tell am make e carry pikin, her daughter come out. Everybody pity for am. Who still get money to take assist am, make dem assist the woman. Person wey e dey Africa fit dey take care of her daughter like that. She talk am say if you say make e build house, if for few build house, but since when dem born am, e start to dey carry this stress. Everybody know as e be. E don come, e don come. E no get, e no fit go throway seed wey God take bless am na. Just come and dey bully am, dey bully am. Me, I go see the one wey your children go give birth to. Abi dem not say your senior daughter say na one of them still be? Na so Lolo tell us. If the woman do you something, insult the woman. No go dey curse that girl join her pains. E no good at all. Go and bring DNA. Go and bring DNA. For the cheating, go to Ayelala wey una dey go. Make go swear. If Papa Wala don see your pant, swear. If apart from Ambrose, if any man don still sleep for your chest, swear put. Swear, because no be only you una dey swear for person. You go put your hand, make you lay swear, make you swear that swear. Say you wan go swear for Dion. I know say Dion no still good on him own, but that word wey you say you wan go swear, you say you dey bully who? Ambrose. Ambrose, saga wey e be say dey go on for social media, na him dey back of fake account dey run am. Ambrose and wetin dem dey call am, whether name spirit or spirit lover, spirit, I no know, and spirit commenter. I no know the person wey be say dey control the una this thing. Something spirit, I no know. And plus Infinity Saga. Infinity Saga. See, as you say, Edo people, I hear say they say you be Urhobo. Edo people matter no let you from stay clear. Very soon, na that is wetin you go face, you no go expect. You no go fit go dey use fake account, go dey make problem give Edo people, make dem go dey fight theirself. Before this social media, when this social media new come out, unity dey. Despite say dem still dey do saga, e never hot reach like this. You no go fit use that Infinity Saga, you go use am take go dey make problem, destroy everywhere. Go dey put stress for many, many people body. You don cause depression, give some presenter. The day when e be say they go bring you come out, if you come from that Benin City, you go see the way you take play for your face. The way e go take play for your, you yourself, you go pack your family run sef. Yes, you pack your family run. Because problem wey you be say you don drag many people enter for social media. Social media na to use am, many country, many people dey use am dey do business. Even people wey dey do this social media sef, get this Facebook, e go eat, e go enter bed, e go sleep with rest of mind. Edo people, oh, Edo presenter, oh, no wahala. They go eat, depression go dey worry them because of wetin they tell themselves for inside social media. Make una take time. Monica, let me tell you, no matter wetin be say you want, how you want take shout, talk am. If they give you court paper, go and face the law. Go and face the law. You no get anybody wey you wan swear for. That girl wey you be say you insult, na im make me come out. You for no insult am. You dey constitute nuisance for social media since then, and I dey see, I no dey talk. Wetin concern me? Na your way. But no be that girl dey use her condition dey laugh am. You wey never even waka for life, you little girl. Eh? 41 years old or 42 years, na so your age go don reach, whether you don even reach like that. Eh? Little girl, you dey laugh person wey e be say you yourself never go anywhere, you dey laugh person. No know as tomorrow wan be. So that one na your own. Kate, me I still talk to you. Your own, dem say your own wan come too much for social media. Kate, dem say according to this lady, umu yueri no do gbigbi agia. Okpia no wuwe, man wey dey sleep with you, na him dey sleep with your mama. Even your husband, as dem dey talk now, dey sleep with you, dey sleep with your mother, which is very bad. Awa no, na forbidden thing for we to Edos. You understand? The way una take dey spoil name of Edo people, the way wey una take dey spoil am, na very, that is, e wan come too much. When you new come out, when you new come out, I no dey use eye dey see your video. I must watch am because I dey get something from inside. I dey enjoy even the way you dey talk with boldness. I dey enjoy wetin you dey talk. As far you come say people wey e be say e dey social media wey e no near you, you go dey near them. So wetin you expect? I fit tell you, one person no dey do saga. Na family dey pack, dey follow body dey go. As dem dey give you, na so dem dey give your mama, dem go give your children. If you get mother-in-law, dem go give am. Father-in-law, dem go give am. Go reach your king for your community, dem go go give am. Na so Edo saga be. You understand? So no cry say maybe dem dey bully your mama, dem dey bully, because na wetin you stand for. I wish you just follow your way wey you take come out. You no go dey carry people dey put for inside carton, say you dey carry am go Ijebu Ode, you dey carry am go this thing. You see, you for don still mature pass the one wey you dey. No be saga person take dey get follower. All those people wey be say e dey clap for you, no one, when e set, no one go dey with you. Forget fake life wey many of them dey live for social media here. Those are fake life. Those are fake life. You understand? See you that day now, your wife, your husband, he cook, you go pour spit, pour spit for the food when he go, dey insult am. Pour spit finish, dey ask am say whether he go fit, as he come be now, you fit still eat the food. That one no be nonsense. This kind of, and you dey camera. This kind of joke be that one. Eh? Which kind of joke be that one? Because you see say maybe na Hausa man, can you try it for to any Edo man? You no fit try am. You no give am food, he enter pot, he wan go carry. You still go carry am, pour spit, say you no fit eat am, so that make you eat am. Dey insult man wey be say he put you for house. Dey insult am. Dey tell am because na Hausa people, dem no even care. Dem no care. That is why many of una, una go leave una tribe. Una know say with una nuisance, no man go fit bear am. Una go dey find another place go wey una wan go put una head. Find people wey e be, some go run enter Ghana, some go run enter Senegal, because una know say no be wetin Nigerians dey take, na those people dey take. You go saga wey e be say e dey go on for social media, you still be one of them wey e be say e dey always dey make this saga no finish for social media. Put one problem another. This one go stand, you go run follow am gbegbegbegbe. Na fowl wey born only one. If you see hawk, you go run follow am. If you see person wey use leg waka pass for the compound, you go run follow am. Eh? See your friend wey dem still call your friend, na easy. You don still run follow that one. Dey see fight for everywhere between you and all of una na one gang o. Na one, una come belong to under the umbrella of Monica. Now all of una don dey fight una sef. That one no be disgrace? Mature people go dey do like people wey be say e no get sense, no complete common sense. E no dey, e no common. So make you stay away, eh? Stay away from people. 'Cause your saga no, I no dey too, you no dey, you dey do your own. I no know where you for see people wey dey saga. So I no get anything to tell you, just like that. You understand me? So, and Papa Wala, abeg, if you dey your mind, if you know for your mind as a man wey you be, you don get name. You understand me? So you don get name and you dey try to enter politics, politician. So my dear, if you no want make your name just totally destroy, if na you get J-boy, go carry your son. Na you marry your wife put for house, no be your wife marry you. Let her know say yes. See how e take play. Go carry your son, or You yourself go stand for DNA for Monica. Give her money, make e take go do am. Because the way you take talk that day, you don let us know say you get a affair with, don already this, you dey get affair with Monica before. You say make Monica go try am. If Ambrose own fail, before you go come out, eh? Person wey be say you say you never near, you never cross her leg. Say make her husband go try am. If na some men, that word, like people like Urhobo people, that word wey come out for your mouth, eh? Wetin dem go do? You no be even Benin people, Urhobo, Urhobo. Urhobo, that word wey you talk, first of all, you now go, you go carry you go their own town, you go do cleanings. From there, dem go tell you wetin you do, wetin you do. So, my brother, clear this hair. If you know say you never see Monica pant, go carry ojuju. Anybody wey go talk am come out. Because you don first go carry ojuju, swear for them, Eddie Murphy, for back of door. So nobody, that one will not recognize that one. This one come out with camera. This thing, music wey dem dey always play, dey follow you. If na truth, you go swear give yourself. If no be true, anybody from now on, anybody wey you want dey talk am, you go swear put. You go see say your name go just clear comot for social media. You go just clear comot for social media. E no let you do. E no let you do. All of una begin dey go dey use money dey bribe Ibizugbe. You dey send, Monica dey send. You dey send money, Monica dey. Wetin una say make Ibizugbe cover? Social media no get permanent friend, e no get permanent enemy. If e dey your side today, tomorrow na im go pack e kaya still comot. Anything wey e see, dey come social media come talk am. E dey come talk am. Man wey you be, if you know say you sleep with am, call am, una go do DNA. If na your pikin, this one na Europe here e dey, e dey UK there. You know the way you know dey support that family, because nobody know tomorrow. E fit be say this boy go be a heavy politician for that UK. E no be when time reach, you come dey drag say make dem go do DNA, make dem go do this one. Now as e come out now, stand as a man, make you go do am. I know say e dey hard to take for your wife, but stand as a man, make you go do am. For Ambrose, Ambrose, like I said, I no dey insult man like me. You understand? So my dear, you too dey fuck up. You no be like person, you no be like Edo at all. Because when I come look, I look say Edo and Isha na the same tradition dem dey use. Pikin dey with you, dey under your nose there. Dem dey talk am every day say no be your pikin. Dey accuse your wife. And who bring this matter come na your wife ex friend, which you know say dem be best friend. Dem even tight pass you the way dem take dey. So tey una go dey make love, e go record am, go send am to that one. Dem dey always dey talk am say bring DNA, bring DNA. You no talk am say how this DNA matter take come. So make you stand up, make dem go do am to settle everything. That one no let you do. You dey use fake account take dey follow everywhere dey go, dey report people account. That one no be stupidity? When you know say nuisance wey your wife dey constitute for social media, e too big. Your wife and a lolo, nothing wey e be say nobody wey dem never destroy. No home marriage, dem don destroy many marriage, destroy many people, bring destiny cassava come out for social media. You know wetin be that one? You fit no destroy that man career physically. Na the same wife wey you say you marry put for house, na him say Lolo Toto na chameleon. Lolo Kpekus na chameleon. E dey change. If e no dey put mouth, how e take know say a woman like am, Kpekus dey change colour? Say na chameleon. You no ask am. Na woman wey you say you put for house, na him go stand where you dey. Dey say the man cassava small. You no ask am how you take see am, see that cassava, Why you go take that, talk that one come out? Woman wey you put for house, dem dey accuse am every day, go leave you, go do, they go go do duvagara, Edo bar, go do duvagara. You no ask am. They go say that they go party. Before day break, another news go come out say, they go sleep with them. She and her ex-friend. You no ask am how e take play. You put three hair put for head, for center of your head there. They use am take dey make wahala for join am make wahala for social media. Make I tell you, Ambrose, and call your wife. I no say make she no do saga. That girl, Edo Voice daughter, make she no insult that girl again. Make she no cause that family another pain. J Boy, na your wife carry J Boy come and say na money making machine. Na J Boy be for social media. Social media money making machine. Na she carry am come. Abi, you no dey alive? When your wife come tell us say, if they no wan talk about J Boy, she go do am, they go talk about am, he go get the money. So why una dey cry? Una feel say una dey get the money, the boy dey grow, dey come. Una wan condemn the boy life. Now, very soon, go really, he go dey ask you, Ambrose, who be papa? Who be papa? I just like you for some kind things, but your quietness is too much. E no good again. You go dey, your wife go dey constitute nuisance. See wetin dey talk for Dion for live video yesterday. This one get small cassava. This one spirit come dey make love to am. This one, this one, this one, this one. A married woman. You never marry, although she no still get husband. You na, she na widow. You na widower. Because I no know how to call una because the kind life wey both of una dey live, I no you understand. Whether na because of social media money o, I no know. So Ambrose, you need to wake up, eh? Wake up, stand, make you stand for your right, eh? If not, that J Boy, na so na just carry una this thing, just take, you know, e go just come still be like you. No nonsense be that one. So my correct people, now this one I just say make I go get to talk because of this our sister daughter wey e be say Monica dey always bully. I no like her at all. I see that girl that day, since then, sometimes my mind go just still go there. No, wetin this woman go dey feel, go dey pass through now, wetin go dey feel. My correct people, e no good make e be say make we dey see bad thing, make we come dey support am. No, when you see some kind thing, condemn am. Condemn am because e no good. So na because of that thing, I wish e dey insult anybody. I no get time to, I no go even talk. I know say na wetin be say dey happen for Edo cyberspace, no be as that girl condition be. Insult the girl, insult Edo Voice. Insult am. Na she, if e near you, you go insult am. Before this woman come talk to you, you don too bully am. That is why I come say make you come bring your body come and make una come do competition. So my people, thank you all for watching. May God bless you all for time watching this video. If you never subscribe to this channel, what are you waiting for? Subscribe, like, and share our video, guys. Follow us here. We dey upload every day here, bring different different matter wey e be say e dey come up for social media. We dey deliberate for issue wey e be say e not too clear, so that our people go still know wetin be say e dey. Anybody wey e still get a opinion, make una still drop am for comment section. No be for fight own. You understand me? So my people, I love you all with the love of God. Subscribe, share this video, like this video, follow us here every day, my people. Here na place wey e be say you fit get cruise if you dey enjoy our saga. Thank you all for watching. See you all. Bye bye.